Le royaume du divin fiat chez les créatures. Le livre du ciel. Tome 34. Toute notre puissance et notre force divine sont rendues faibles et impotentes devant la force victorieuse de celle qui nous aime. C'est pourquoi tu me donnes également la fête que ma mère m'a donnée à ma naissance. Invoque le ciel et la terre avec ton « Je t'aime », ô Jésus. Que rien ne t'échappe. Fais-moi sourire parce que je ne nais pas qu'une seule fois, mais je renais toujours. Souvent mes renaissances sont sans sourire et sans fête. Et je reste seul avec mes pleurs, mes sanglots et mes gémissements, dans un froid qui me fait trembler et engourdit tous mes membres. Par conséquent, serre-moi contre ton cœur pour me réchauffer avec ton amour. Avec la lumière de ma volonté forme pour moi le vêtement pour m'habiller. Ainsi tu feras aussi pour moi la fête et je la ferai pour toi en te donnant un amour nouveau et une connaissance nouvelle de ma volonté. Je suis entre les bras du divin fiat qui m'entoure de sa lumière. Rappelle sur ma pauvre existence l'acte continuel de sa volonté. Cet acte qui me donne la vie, qui m'aime et sans lequel je ne pourrais pas vivre ni trouver celui qui m'aime vraiment. C'est pourquoi il me veut tout attentive à recevoir cet acte de vie de sa volonté, afin de ne pas l'empêcher de faire ce qu'il veut faire, et que je lui fasse obstacle. Car la volonté de Dieu et l'amour rivalisent entre eux, l'un ne peut être sans l'autre. Je me trouvais sous cet acte du fiat lorsque mon bien-aimé Jésus, avec une bonté indescriptible, me serra contre son divin cœur et me dit avec tendresse: Ma bienheureuse fille, ma volonté est tout pour la créature et sans elle tu n'aurais même pas la vie. Tu dois savoir que chaque créature possède depuis le début de son existence un acte voulu et décidé par ma volonté. Ma volonté porte en elle-même un acte d'amour intense envers celui ou celle qui commence à vivre. Tu vois par conséquent comment la création de la créature commence sous la loi d'un acte d'amour et de divine volonté, voulu avec toute la plénitude de connaissance. Si bien que ces deux actes, amour et divine volonté, sont pourvus de toutes les grâces, de pouvoir, de sagesse, de sainteté et de beauté, avec lesquelles la créature vivra et accomplira sa vie. Ma volonté ayant formé son premier acte, elle ne se sépare pas de la créature. Elle la crée, la forme, l'élève, développe son acte afin de la reconfirmer dans son acte voulu. De sorte que ma volonté et mon amour courent en chaque acte humain et forment la vie, le soutien, la défense et le refuge de la créature, et l'entourant de leur pouvoir. Ils la nourrissent de sa vie. Mon amour l'embrasse et la tient pressée contre sur son sein. Ma volonté l'entoure de tous côtés afin de maintenir l'acte voulu que mon fiat a prononcé pour l'amener à l'existence. Cet acte voulu par notre fiat est le plus grand et le plus puissant, et celui qui glorifie le plus notre être divin. Un acte que même le ciel ne peut contenir ni comprendre. Il te semble à toi peu de choses que notre volonté court en chaque acte de la créature et ne dise pas avec des mots, mais avec des faits, je suis à toi, à ta disposition. Oh! Reconnais-moi. Je suis la vie, ton acte. Si tu me reconnais,
tu me donneras ton petit retour d'amour si petit soit-il. Je le veux. Je le réclame. Afin de me rassurer. Dans mon œuvre continuelle et dans la vie que je mets en toi. Et mon amour, afin de ne pas rester derrière mon fiat, ressent le besoin irrésistible de courir et d'aimer chacun des actes de la créature et de dire en chacun d'eux, je t'aime et tu m'aimes. De plus, si la créature vient à reconnaître cet acte voulu de mon fiat, il fait alors d'elle des prodiges inouïs de sainteté et de beauté qui formeront les plus magnifiques ornements de la patrie céleste, et les vies les plus resplendissantes à la ressemblance de leur Créateur. Parce que notre volonté ne sait pas faire des êtres qui ne nous ressemblent pas. La première chose que crée notre fiat est notre ressemblance. Parce qu'il veut se retrouver dans l'acte qui se développe dans la créature. Sinon il pourrait dire, tu ne nous ressembles pas, et par conséquent tu ne m'appartiens pas. S'il n'est pas reconnu et aimé, il forme alors une souffrance pour ma volonté. Même si elle court dans chaque acte de la créature qui n'aurait pas la vie sans elle. Dans sa douleur, ma volonté sent sa vie divine rejetée. La sainteté qu'elle veut développer repoussée et sans enfermer dans son acte voulu. Les mers de grâce dont elle voudrait inonder la créature, et la beauté dont elle devrait la recouvrir. Par conséquent, ma volonté peut dire, il n'y a pas de douleur comparable à ma douleur. Car il n'y a pas de bien que je ne voulais lui donner. Il n'y a pas d'acte où je n'avais mis le mien. Par conséquent, ma fille, sois attentive. Pense qu'en chacun de tes actes se trouve une divine volonté qui le forme et lui donne la vie, parce qu'elle t'aime. Ma volonté veut que tu connaisses la vie qu'elle te donne, et cela en confirmation de ses actes en toi. Par conséquent, choisis plutôt de mourir plutôt que d'empêcher cet acte voulu de ma volonté depuis le commencement de ton existence. Comme il est beau de pouvoir dire « Je suis la volonté de Dieu ». Car il a fait toutes choses en moi. Il m'a créé. Il m'a formé. Il m'emportera dans ses bras de lumière jusque dans les célestes régions. C'est comme une victoire et un triomphe de son fiat omnipotent et de son amour. Après quoi mon esprit continua à nager dans la mer du fiat. Oh! Comme il était beau de le voir si attentif à investir mon souffle et mon amour de son souffle divin et de son cœur divin pour former sur mon petit amour sa mère d'amour, tellement ravi qu'il attendait avec impatience mes petits actes humains afin de former son œuvre divine. Et mon bien-aimé Jésus célébrait le triomphe de l'œuvre du fiat dans ma petite âme. Toute bonté, il me dit. Fille de mon vouloir. Comme je suis heureux de voir que ma divine volonté agit dans l'acte de la créature. Cet acte est petit. Ainsi ma volonté prend plaisir à le perdre dans son grand acte, qui n'a pas de limite, et à s'exclamer triomphante. J'ai vaincu. La victoire m'appartient. À chaque acte de ma volonté en elle, je fais la fête. Tu dois savoir que la gratification de notre être suprême est si grande. En voyant le petit acte humain perdu, identifié à notre acte, comme s'il avait perdu la vie afin de donner vie au nôtre, que nous élevons cet acte.
que nous l'appelons notre acte dans la hauteur de notre acte éternel. L'éternité entoure cet acte et tout ce qui a été fait et sera fait autour d'elle sera identifié avec cet acte. De sorte que toute l'éternité appartient à cet acte. Cet acte vit dans le sein de l'Éternel. Il forme une fête de plus pour notre être suprême. Par conséquent une fête de plus pour le ciel tout entier et une aide, une force et une défense pour toute la terre. La créature qui fait notre volonté la laisse vivre en elle. C'est la satisfaction unique que nous connaissons. C'est le véritable échange que nous recevons pour avoir fait la création. C'est la rivalité d'amour entre le Créateur et la créature. C'est notre mise en mouvement. Pour donner de nouvelles surprises de grâce, et pour la créature de les recevoir. Par conséquent, si la créature court dans notre fiat afin de lui laisser le champ libre pour agir, dans l'enthousiasme de notre amour, nous disons. La créature nous paye en retour pour tout ce que nous avons fait. Après tout, n'avons-nous pas fait toutes choses et la créature elle-même afin qu'elle puisse faire notre volonté en toutes choses? C'est ce qu'elle fait, et cela nous suffit. Même si elle ne fait rien d'autre. Si cela est suffisant pour nous, à plus forte raison ce devrait l'être aussi pour elle de vivre toujours dans notre volonté. Ainsi, elle est à nous et nous sommes à elle. Il te semble peu de choses de pouvoir dire, Dieu est à moi, tout à moi et il ne peut pas m'échapper parce que son fiat omnipotent le maintient lié en moi. Je suis sous les vagues éternelles du fiat et mon pauvre esprit court toujours pour être recouvert de ces vagues qui courent elles-mêmes pour me recouvrir. Ce jeu forme entre nous le plus beau des repos. Mais pendant que je courais, mon très grand bien Jésus me retenait et il m'a dit. Ma fille, comme elle est belle la course de mon fiat avec la fille de ma divine volonté. Les deux s'entremêlent et dans toutes les choses créées où court ma volonté on peut voir le petit fil du vouloir humain qui tisse avec mon fiat. Et il semble que mon fiat ne soit pas satisfait s'il ne voit pas ce fil du vouloir humain dans le ciel, dans le soleil et en toutes choses. C'est comme une compétition entre le vouloir divin qui veut investir le vouloir humain et le vouloir humain qui veut être revêtu par le vouloir divin. Je dis avec surprise, mais comment le vouloir humain qui est si petit peut-il être étendu à toutes choses, et avec le fiat embrasser l'immensité de toute la création? Mon doux Jésus ajouta. Ma fille, ne t'étonne pas. Comme tout a été créé pour la créature, il était juste et approprié que l'âme et la volonté humaine puissent investir et embrasser toutes choses, tout dominer et posséder des merveilles plus grandes que la création elle-même. D'autant plus qu'unie à ma volonté, à quoi la créature ne peut-elle pas arriver? Elle ne peut pas embrasser notre immensité parce que cela n'est donné à personne. Mais nous lui avons donné le droit d'aller partout, dans tout ce qui a été fait pour elle, de tout étreindre, de s'approprier nos œuvres, pourvu qu'elles soient dans notre fiat. Mon fiat verrait son dessein brisé et ne pourrait pas supporter de ne pas trouver le vouloir humain dans ses œuvres. Il veut vivre avec la créature, reconnaître ses œuvres dans les siennes. Elle lui rappelle combien il l'a aimé et combien il veut être aimé. Par conséquent, ma volonté est très attentive.
Elle est comme un espion qui observe la créature pour voir si elle est sur le point de faire un petit acte, un acte d'amour, un souffle, un battement de cœur, afin de pouvoir l'investir de la puissance de son souffle et lui dire: j'ai accompli mes œuvres pour toi et tu dois travailler pour moi. Par conséquent, ce que tu fais est à moi. C'est mon droit, tout comme mes œuvres sont ton droit. Telles sont les lois de la vie dans ma volonté, le tien et le mien. Cessent des deux côtés, ils ne forment plus qu'un acte unique et ils possèdent les mêmes biens. Mais ce n'est pas tout. Car pour celle qui vit dans notre fiat, ce fil de la volonté humaine court. Dans ma conception, dans ma naissance, dans mes pleurs d'enfants et dans mes souffrances. Écoute une chose très tendre. Lorsque ce fil du vouloir humain se tisse avec le mien pour revêtir tous les actes et toutes les souffrances de ton Jésus, je ressens la joie et la raison d'être conçu et d'être né. Je suis heureux d'avoir pleuré par amour pour lui et mes larmes ne courent plus sur mon visage en voyant que la volonté humaine les emperle avec son amour, les embrasse, les adore et les aime. Oh! Comme je suis heureux et victorieux de sentir que mes larmes et mes souffrances ont conquis le vouloir humain. Je sens son flux dans tous mes actes et jusque dans ma mort elle-même. Il n'est rien que nous n'ayons fait par amour pour lui. Ainsi il n'y a rien où ma volonté n'appelle cette volonté humaine. Pour en être plus sûre, elle tisse ses œuvres avec les siennes. Il n'est pas question de la laisser derrière. Avec un enthousiasme d'amour indescriptible, elle lui dit: ma volonté est à toi, mes œuvres sont à toi, reconnais-les, aime-les. Ne t'arrête pas court. Ne laisse rien t'échapper. En ne les reconnaissant pas, tu risquerais de perdre tes droits à ce que tu ne connais pas et que tu ne possèdes pas. Tu me ferais de la peine si dans ma volonté, je ne trouvais pas la tienne tissée dans mes œuvres. Je me sentirais privé de ma finalité, trahi dans l'amour, tel un père dont ses enfants ne vivent ni dans sa maison, ni dans ses propriétés, ni dans ses œuvres. Reste distant et mène une vie pauvre et indigne d'un tel père. Par conséquent, les anxiétés, les soupirs, l'avidité de mon fiat sont incessants. Il remuerait le ciel et la terre. Il ne s'épargnerait rien pour que la créature puisse vivre en harmonie avec lui et posséder ses propres biens. De plus, tout ce que nous avons fait dans la création comme dans la rédemption, tout est en acte pour se donner à l'homme. Ils sont au-dessus de sa tête, mais suspendus sans pouvoir se donner parce qu'il ne les connaît pas, ne les appelle pas et ne les aime pas afin de les prendre dans son âme et de recevoir un tel bien. Chez celle qui possède notre volonté, toute la vie que j'ai passée sur terre trouve le refuge, l'espace, l'endroit où continuer ma vie, mes œuvres. L'âme met en pratique et convertit dans sa nature mes œuvres et ma vie. Ainsi cette créature est le refuge de notre sainteté, de notre amour et de la vie de notre volonté. Quand notre amour n'est plus capable de se contenir et veut se donner à l'excès, nous trouvons refuge en elle pour épancher notre amour. Nous déversons de tels charismes de grâce que les cieux stupéfaits et tremblants adorent l'œuvre de notre divine volonté dans la créature. Je suis dans la puissance du fiat suprême.
qui toujours veut me donner de ce qui est à lui, afin de toujours me tenir occupé, et pour que nous ayons toujours quelque chose à faire ensemble à travers ma pauvre âme. S'il perçoit quelque vide qui ne soit pas sa volonté, avec une activité admirable et inimitable, il voit ce qui me manque de tous les actes qu'il a accomplis par amour pour les créatures. Et tout heureux il le scelle dans mon âme en me donnant une petite leçon. J'étais surprise et mon toujours aimable Jésus, visitant sa petite fille, me dit: Brave fille, ne sois pas surprise. L'amour de mon vouloir est exubérant, mais avec la plus haute sagesse. Car il veut faire pour celles qui vivent dans son vouloir des œuvres dignes de lui, de petites répétitrices de sa vie, de son amour, et cacher en elles la sainteté et la multiplicité de ses œuvres. Il veut continuer son œuvre créatrice. Il veut former, répéter et étendre toute la création, voire davantage, dans la créature qui vit dans sa volonté. Écoute jusqu'où va son amour. Mon fiat a créé la création et à chaque chose créée il assigne une valeur, un amour, une fonction distincte de façon à produire un bien distinct pour les créatures. Si bien que le ciel a une fonction et un amour qui lui appartiennent en propre. Le soleil, le vent, la mer en ont une autre. Ils accomplissent des fonctions distinctes. Ainsi de suite pour toutes les choses créées. Maintenant écoute ce que fait ma volonté pour la créature qui vit en elle. Tout ce qu'elle fait lui appartient. Elle enferme dans un acte la valeur, l'amour et la fonction du ciel, et elle donne à la créature l'amour et la valeur du ciel. Dans un autre acte, ma volonté prononce son fiat et elle y place la valeur et l'amour qu'elle avait en créant le soleil et elle lui fait remplir la fonction du soleil. Dans un autre, ma volonté place la valeur du vent, son amour dominant. Prononçant son fiat lui fait accomplir la fonction du vent. Dans un autre encore, ma volonté place la valeur de la mer. Prononçant son fiat, il lui fait accomplir la fonction de la mer et lui donne la vertu de murmurer toujours « Amour, amour, amour ». Bref, il n'est pas un acte de la créature où ma volonté ne prenne plaisir à prononcer son fiat et à placer ici la valeur de l'air, là le doux chant des oiseaux, ici le bêlement des agneaux, ici la beauté de la fleur. Et si les actes de la créature ne parviennent pas à étendre l'œuvre de la création, ma volonté se sert du battement de cœur, du souffle, de la rapidité du sang qui circule dans ses veines. Elle anime toute chose de son fiat et y forme la création tout entière. Et après avoir tout achevé de tout ce qu'elle a fait dans la création par amour pour les créatures, ma volonté étend son empire. Avec sa force créatrice elle conserve toute chose. Maintient l'ordre de la nouvelle création qu'elle a formée dans les actes de la créature. Elle se sent alors aimée et glorifiée. Car elle ne trouve pas la création sans raison, sans volonté et sans vie. Mais elle y trouve la force d'une raison, d'une volonté et une vie qui a volontairement subi la puissance de son fiat dans ses actes, sa vertu créatrice, sa vie divine, son amour infatigable. En un mot,
la créature lui a laissé faire avec elle ce qu'elle a voulu de son souffle et de ses actes. Ma bienheureuse fille, continue à m'écouter. Laisse-moi épancher mon amour. Je ne peux plus le contenir. Je veux te dire jusqu'où il peut aller et tout ce qu'il peut faire pour celle qui vit dans mon fiat. Crois-tu que ma volonté ait été satisfaite? Qu'elle ait dit cela lui suffit. Après avoir placé la valeur, l'amour et les différentes fonctions de toute la création dans la créature qui vit en harmonie avec elle, dans une seule et unique volonté. Non, non. Tu dois savoir que je suis venu sur la terre et que dans la chaleur de mon amour, j'ai offert ma vie, mes souffrances et ma mort même, afin de racheter pour les créatures ma divine volonté qu'elle avait avec tant d'ingratitude rejetée et perdue. Et ma vie était le prix à payer pour son rachat afin d'en rendre la possession à mes enfants. Il fallait donc un Dieu capable de posséder une valeur suffisante pour acheter une divine volonté. Tu vois par conséquent qu'il est certain que le royaume de ma volonté viendra, puisque son rachat a été fait par moi. Et après avoir formé l'ordre de la création avec toute la somptuosité et la sublimité de son œuvre créatrice, lorsque la créature répète ses actes, ma volonté prononce dans cet acte-là son fiat pour y former ma vie et placer sa valeur. Dans cet autre, elle prononce son fiat pour y placer ses souffrances et la valeur de mes souffrances. Ma volonté prononce son fiat dans ses larmes pour y placer la valeur des miennes. Suivant mon fiat dans ses œuvres, dans ses pas, dans ses battements de cœur, elle y enferme la valeur de mes œuvres, de mes pas et de mon amour. Il n'y a pas de prière ni même d'acte naturel où mon fiat ne place pas la valeur de mes actes. Avec celle qui vit dans ma volonté, je me sens répéter ma vie. Sa valeur redouble pour acheter ma divine volonté pour le bien des générations humaines. On peut dire qu'il y a une compétition entre moi et elle pour celui qui veut donner le plus afin que ma volonté puisse être à nouveau possédée par la famille humaine. Mais ce n'est pas tout. Mon fiat n'est pas satisfait si ses œuvres ne sont pas achevées. À la valeur de la création et de la rédemption qu'il a placée dans l'âme, il ajoute en elle avec un amour incroyable la patrie céleste. Il fait résonner sa gloire, ses joies, les béatitudes éternelles comme sceau et confirmation de l'œuvre créatrice et rédemptrice qu'il a formée en elle. Après quoi, étant plus certain, il crée dans cette âme son battement de cœur, son souffle. Il fait circuler mieux que le sang sa vie, sa lumière. Triomphant, il lui donne un nom nouveau, il l'appelle mon fiat. Ce nom est le nom le plus beau, qui fera sourire tout le ciel et trembler tout l'enfer. Ce nom que je ne peux donner qu'à celle qui vit dans ma volonté et qui m'a laissé faire avec elle ce que je veux. Ma fille, y a-t-il quelque chose que mon fiat omnipotent ne puisse faire et donner? Il va jusqu'à donner ses droits sur son propre pouvoir, sur son amour, sur sa justice. Et il incorpore en lui-même la volonté de la créature et lui dit: sois attentive. Je ne veux rien d'autre de toi que tu fasses ce que je fais. Par conséquent, il est nécessaire que tu sois toujours avec moi, et moi avec toi. Je me sentais tout immergé dans le divin vouloir.
Il me semblait que le ciel et la terre prient pour que vienne son royaume sur la terre afin que la volonté de tous soit une et qu'elle règne sur la terre comme au ciel. La Reine du ciel s'unit à cette prière par des soupirs ardents. Avec les anges, les saints. Avec toute la création et la divine volonté elle-même qu'elle possède, pour que le fiat descende dans les cœurs pour y former sa vie. Je pensais cela lorsque mon aimable Jésus, dans un profond soupir d'amour et le cœur battant si fort qu'il pourrait éclater, me dit: Fille de mon vouloir, écoute-moi. Je suis presque submergé par mon amour, je ne peux plus le contenir. À n'importe quel prix, même s'il me fallait bouleverser le ciel et la terre, je veux que ma volonté vienne régner sur la terre. Ma céleste maman s'est unie à moi sans jamais cesser de me répéter: Mon fils, fais-le bientôt. Ne tarde plus. Utilise tes stratagèmes d'amour, agis en Dieu puissant que tu es. Fais que ton vouloir investisse le monde entier. Et avec son pouvoir et sa majesté, unis à un amour auquel personne ne peut résister. Prends possession du monde et règne sur la terre comme au ciel. Elle me dit cela avec des soupirs ardents, un cœur brûlant et avec les stratagèmes de l'amour d'une mère auquel je ne peux pas résister. Elle ajoute: Mon fils, fils de mon cœur, tu m'as fait reine et mère. Mais mon peuple et mes enfants, où sont-ils? Si j'étais capable de tristesse, je serais la plus malheureuse des reines et des mères parce que je possède mon royaume sans avoir mon peuple, qui vit avec la même volonté que sa reine. Si je n'ai pas mes enfants, à qui puis-je confier le grand héritage de leur mère, et où trouverai-je la joie, le bonheur de ma maternité? Par conséquent, fais que le divin fiat règne et ta maman sera alors heureuse. Elle aura son peuple et ses enfants qui vivront avec elle, avec la même volonté que leur mère. Crois-tu que je puisse rester indifférent à ce discours de ma mère qu'elle fait résonner continuellement à mes oreilles et qui doucement investit mon cœur comme des flèches et des blessures d'amour continuelles? Je ne peux pas et je ne le veux pas. D'autant plus qu'elle ne m'a jamais rien refusé et que je n'aurai pas la force de lui résister. Mon divin cœur me presse de la satisfaire. Unis-toi à nous et prie pour que ma volonté soit connue et vienne régner sur la terre. Pour te confirmer grandement dans cette prière, je veux te faire entendre ma douce maman. J'ai alors senti qu'elle était tout proche. Elle me cachait sous son manteau azuré pour m'élever jusqu'à son sein maternel. Elle me dit avec un amour que je ne sais comment décrire: Fille de mon cœur maternel, le royaume de la divine volonté sera mon royaume. La sacro-sainte Trinité me l'a confié comme elle m'a confié le Verbe éternel lorsqu'il est descendu du ciel sur la terre. Elle m'a confié son royaume et mon royaume. Par conséquent mes soupirs sont ardents, mes prières incessantes. Je n'arrête pas d'assaillir la très sainte Trinité. Avec mon amour. Avec les droits de reine et de mère qu'elle m'a donnés, afin que ce qu'elle m'a confié vienne au jour, forme sa vie, et que mon royaume triomphe sur la face de la terre. Tu dois savoir que mon désir est si grand qu'il me brûle, j'ai le sentiment de ne pas avoir de gloire. Alors que j'en ai tellement que le ciel et la terre en sont remplis.
Si je ne vois pas pleinement former le royaume de la divine volonté parmi mes enfants, car chacun de ces enfants qui vivra en lui me donnera tant de gloire qu'il redoublera celle que je possède. C'est pourquoi, en me voyant privé, j'ai le sentiment de ne pas recevoir la gloire d'une reine et moins l'amour d'une mère. De la part de mes enfants, mon cœur ne cesse d'appeler et de répéter. Mes enfants, venez à votre mère, et aimez-moi comme une mère puisque je vous aime comme mes enfants. Si vous ne vivez pas avec la volonté dans laquelle j'ai vécu, vous ne pouvez pas me donner l'amour de vrais enfants et vous ne pouvez pas savoir jusqu'où va mon amour pour vous. Tu dois savoir que mon amour est si grand et mon impatience si ardente de voir exister ce royaume sur la terre, que je descends du ciel et parcours les âmes pour voir celles qui restent les plus disposées à vivre du divin vouloir. Je suis pour ces âmes comme un espion. Lorsque je les vois bien disposées, j'entre dans leur cœur et je forme ma vie en elles. Je les prépare en l'honneur de ce fiat qui viendra en prendre possession et formera sa vie en elles. J'en serai par conséquent inséparable. Je mettrai ma vie, mon amour, mes vertus, mes souffrances à leur disposition, comme un mur de courage insurpassable, afin qu'elles puissent trouver dans leur mère ce qu'il faut pour vivre dans un royaume si saint. Et alors, ma fête sera complète. Mon amour reposera dans mes enfants. Ma maternité trouvera celle qui m'aime comme une enfant, je donnerai des grâces surprenantes et je mettrai en fête tout le ciel et la terre. J'agirai en reine et dispenserai des grâces inouïes. Par conséquent, ma fille, tu resteras unie à ta maman, pour prier et implorer avec moi le royaume de la divine volonté. Ma pauvre petite âme se sent entourée par la divine volonté, à l'intérieur comme à l'extérieur, à droite comme à gauche. Elle coule en moi, et même sous mes pieds. Partout elle court pour me dire: c'est moi qui forme ta vie, qui te réchauffe de ma chaleur, qui forme ton mouvement, ta respiration. Reconnais que ta vie est animée par moi et je ferai en toi des choses dignes de moi. Mon esprit était perdu dans le fiat lorsque mon doux Jésus m'a fait sa brève visite, comme s'il ressentait le besoin de m'aimer et de parler de sa volonté. Il me dit: ma petite fille de mon vouloir, mon amour réprimé ressent le besoin de s'épancher, sinon il me fait délirer et suffoquer dans mes propres flammes. Mon discours est par conséquent un épanchement d'amour, un soulagement pour mon cœur. Pour me rétablir, je cherche quelqu'un qui veuille m'écouter. Tu vois jusqu'où peut aller mon amour et le grand prodige de la vie agissante, de ma volonté dans la créature. Un acte de plus accompli par la créature dans ma volonté est une harmonie de plus qu'elle crée entre le ciel et la terre. C'est une nouvelle musique céleste qu'elle forme pour son Créateur, une musique d'autant plus agréable qu'elle nous vient de la terre. Car les choses du ciel sont à nous. Personne ne peut dire dans la patrie céleste que quelqu'un nous donne quelque chose, puisque c'est nous qui donnons, qui rendons heureux et qui béatifions. Mais l'âme qui est sur terre peut dire: je donne à mon Créateur.
Et nous sommes ravis et nous donnerons à nouveau notre volonté, qui agit en elle et forme pour nous une autre nouvelle et belle musique. Comme il est beau de sentir notre ciel sur la terre, d'entendre une nouvelle musique céleste qui vient de cette voyageuse. Tout le ciel est en fête et nous ressentons alors que la terre est à nous. Et nous l'aimons plus encore. Chaque acte de plus que la créature fait dans ma divine volonté emporte le ciel et la terre. Parce que tout, anges et saints, court dans cet acte avec la création elle-même, pour occuper leur place d'honneur dans l'acte de ma volonté. Personne ne veut rester en dehors de l'acte de mon divin fiat. Il se produit une véritable centralisation de tous et de toutes choses. Ma volonté ne pourrait pas faire moins que faire participer tous ceux en qui elle règne. Lorsque ma volonté travaille, elle veut tout enclore et tout donner. Parce qu'elle ne sait pas comment faire des actes incomplets, mais seulement des actes complets avec la plénitude de tous les biens. Mais qui pourra te dire, ma fille, ce qui se passe dans cet emportement du ciel et de la terre lorsque mon vouloir agit dans la créature? Lorsque chacun veut prendre part à cet acte, il se produit des merveilles, des prodiges inouïs, des scènes si émouvantes, que les cieux en sont étonnés et restent en extase devant la puissance de ma volonté. Et où donc? Dans le petit cercle de la créature. Et tous sont impatients d'être à nouveau emportés dans l'acte agissant de ma volonté dans la créature. Oh! Avec quelle impatience ils l'attendent! Ils se sentent embellis et ressentent le merveilleux bonheur de l'acte conquérant de ma volonté dans la créature, ce qu'ils ne peuvent plus avoir dans le ciel. Parce qu'il n'y a plus pour eux de conquête à faire, ni rien à acquérir dans le ciel. Ce qu'ils ont fait sur la terre a pris fin, et c'est fini. Mais ce n'est pas encore tout. Car faire un acte de plus dans ma volonté, c'est incorporer Dieu dans la créature et la créature en Dieu. Installer l'un dans l'autre. Et la vie de l'un coule dans la vie de l'autre presque comme du sang dans les veines. C'est la fusion du battement de cœur humain dans le battement du cœur éternel. La créature sent en elle comme une vie, l'amour, la sainteté, la vie de son Créateur. Et l'Éternel sent couler en lui-même le petit amour de la créature qui, en vivant en lui, forme un amour et une volonté une. Chaque souffle, chaque battement de cœur et chaque mouvement sont des blessures, des flèches, des dards d'amour que la créature envoie à celui qui l'a créé. Et, oh, le ciel tout entier reste stupéfait lorsqu'il regarde Dieu et trouve la créature fusionnée en lui, qu'il aime avec son amour. Il regarde la créature sur la terre et trouve leur Créateur qui a son trône dans la créature et vit avec elle. Tels sont les très grands excès de notre amour envers celle que nous aimons tant. Lorsque nous trouvons la créature qui se prête à nous et ne nous refuse rien, nous ne regardons pas sa petitesse, mais plutôt ce que nous savons et pouvons faire. Nous pouvons tout faire et en faisant un étalage de notre amour et de tout notre être divin, nous investissons la créature et nous nous laissons investir. Nous faisons de grandes choses dignes de nous, mais avec une telle magnanimité que chacun demeure surpris et stupéfait. Qu'il suffise de te dire qu'à chaque acte de plus que fait la créature dans ma volonté, comme si nous avions besoin de la créature,
nous donnons tellement que nous augmentons les grands liens d'union et d'amour entre nous. Nous en arrivons à lui donner des droits nouveaux sur notre être divin, et à nous sur elle. L'acte de notre fiat sur la créature est si grand qu'il n'y a pas assez de siècles pour dire ce qui se passe. Ni les anges ni les saints ne peuvent dire tout le bien qu'il contient. Seul ton Jésus peut dire tout le bien qui est formé dans cet acte parce que c'est moi qui en suis l'acteur. Je sais comment dire ce que je fais, et la grande valeur que je place en toi. Par conséquent, sois attentive. Tu ne peux pas me donner une satisfaction et un amour plus grand qu'en me prêtant tes petits actes, ton petit amour. Pour que je fasse descendre en eux ma volonté afin de la laisser travailler. Son amour est si grand qu'elle ressent le besoin d'avoir son champ d'action dans les petits actes de la créature. Je continuais à nager dans la mer immense du divin vouloir et je me disais, mais comment la créature peut-elle former cette vie du fiat en elle-même? Je me sens si minuscule que cela me semble impossible. Peut-être que vivre en lui est plus facile. Parce que je trouve tellement d'espace que je n'en vois pas les limites. Mais quant à mettre le fiat en moi, il me semble qu'il n'y a pas d'espace pour faire cela. Et mon toujours aimable Jésus, avec sa bonté habituelle, me dit: Ma fille, tu dois savoir que notre puissance est si grande, que nous prenons plaisir à former notre vie dans la petitesse de la créature pourvu qu'elle ne soit pas encombrée par d'autres choses qui ne nous appartiennent pas. C'est souvent sur le pur néant que nous accomplissons les plus grandes choses. C'est notre volonté que cette vie de notre vouloir puisse être formée et possédée dans son âme. Ainsi, tout ce que nous avons créé et qui existe au ciel et sur la terre reçoit de nous le mandat que tout doit aider et servir la créature, et servir de moyen pour former à faire grandir cette vie en elle. De sorte que la première qui se prête à communiquer et à faire sentir la puissance et l'amour de notre volonté, c'est toute la création. Elle a reçu de nous la vertu qu'alors elle nourrit, aide et soutient la vie naturelle. Elle pénètre ainsi à l'intérieur de l'âme par des actes humains. Ceux-ci pénètrent dans l'âme et remplissent une double fonction. Si ces actes trouvent la petite vie de ma volonté, cette volonté même qui se trouve dans les choses créées, la création, embrasse cette volonté qu'elle trouve dans la créature. Elle la façonne. Elle agrandit sa capacité. Trouvant son petit paradis, elle se repose et administre l'aide et les moyens que contient cette chose créée, afin de voir à ce que rien ne manque, pour faire grandir et maintenir la vie de ma volonté dans la créature. C'est pourquoi le ciel est toujours étendu au-dessus de sa tête pour veiller sur la créature afin que rien ne puisse entrer qui ne soit la volonté de Dieu. Le soleil se rapproche et manifeste son amour en faisant sentir sa chaleur. Il remplit son œil de lumière pour guider ses mains et ses pas. Pénétrant dans l'âme, il la remplit de l'amour, de la lumière et de la fécondité dont ma volonté est remplie. Il la laisse le dépôt de sa chaleur et de sa lumière, de sorte qu'elle ne puisse pas vivre sans l'amour et la lumière qui appartiennent à ma volonté. Et ce soleil poursuit sa course et forme les magnifiques floraisons, la variété des couleurs et tout le reste pour l'amour de la créature qui possède ma volonté.
On peut dire que chaque fois que le soleil revêt la créature, c'est ma volonté qui la visite afin de voir si elle a besoin de quelque chose. S'il ne manque rien pour faire grandir sa vie en elle. Que n'ai-je pas déjà fait? Que ne ferai-je pas pour former cette vie de mon fiat dans la créature? C'est pourquoi l'air qui sert à donner la respiration du corps sert aussi à donner le souffle de ma volonté à l'âme. Le vent qui sert à purifier l'air de la nature, sert à donner les caresses, les baisers, la loi de ma volonté à ma vie qu'elle possède. Il n'y a pas de chose créée, ayant en elle mon vouloir, qui ne court dans l'intérieur de l'âme pour l'aider, la défendre et la faire grandir comme je le veux. Mais ce n'est pas tout. Ma volonté en créant les choses doit être voilée afin de former cette vie en elle. Mais combien de créatures ne la reçoivent pas et ma volonté reste dans ses voiles, réprimée et incapable de donner les biens qu'elle possède. Il existe une deuxième manière, plus splendide. C'est tout l'amour qui brûle en nous, notre désir. Que la créature possède la vie de notre volonté. Que chaque acte, pensée, parole, battement de cœur, travail et mouvement de la créature soit une émanation divine de ce que nous faisons. Notre être divin court en chacun de ses actes pour lui donner de ce qui est à nous, nous l'entourons, nous la vivifions pour la faire renaître dans notre volonté. Nous pouvons dire que nous nous mettons à sa disposition pour former cette vie. Mais sais-tu la raison de notre intérêt? C'est que nous voulons que notre volonté forme la merveilleuse génération de la divine volonté dans la volonté de la créature. Nous aurons ainsi autant de vie qui nous aime, qui nous glorifie. Comme la création sera belle, tout sera à nous. Nous trouverons partout notre trône et notre vie palpitante. Mais il y a encore une troisième manière. Les circonstances de la vie, les occasions, l'ordre de ma providence autour de chaque créature, les mortifications, les peines, sont autant de moyens pour faire grandir et développer d'une manière admirable cette vie de ma volonté dans les créatures. C'est pourquoi il n'y a rien en quoi ma volonté ne prépare son acte premier de vie à donner aux créatures. Oh! Si toutes les créatures pouvaient être attentives, elles se sentiraient si heureuses et en sécurité sous la pluie d'un vouloir si saint qui les aime tant qu'il en arrive à l'excès de vouloir former sa vie dans la pauvre créature. Le divin vouloir ne me quitte jamais. Il semble vouloir me confirmer de plus en plus et me faire désirer vivre en lui. Non seulement à moi, mais tous à ceux qui voudront vivre, il veut dire des choses nouvelles. Ceci signifie un acte de plus accompli dans sa très sainte volonté. Mon doux Jésus qui se fait le porte-parole d'un vouloir si saint, visita ma petite âme. Il me dit: Ma bienheureuse fille, je veux encore te dire tout le bien que contient un acte de plus de la créature dans mon vouloir. Ma volonté est vie et ne fait rien d'autre que générer cette vie. Chaque acte de plus que la créature accomplit en elle contient l'acte générateur que possède ma volonté.